ndimamva kuti nkwaluso konkuno imbani chidowa dowa sayi muli chakumene konso mwaziona kuti kwa Dzole Trading Center komatu president wa dziko lino akhala kufika nthawi yonse pano kuti ankhoso kwa anthu amene ali pano kuimbira wanthu amene akwakumbutsa makamaka nkhani ya chisankho cha pa 16 September 2025 chisankho chimene chili mdziko muno saka president phungu komanso khansala choncho president kuyambira mawawu akuchita misonkhano yoyimayima kuwamema wanthu za tsiku lalikulu kwambiri limeneli pa 16 September 25 kuti akavotera chipani cha MCP khaiwe president wake makhansala komanso phungu wa chipani cha MCP tsono kuno ndi kundolera constituency komatu ochimira chipani cha MCP phungu ndi Abel Kayembe omwenso nali phungu kukayera kumadziwa kuti Dowa West choncho tsiku la president akhalizo pano posera pa anayima pa senior chief Kayembe likulu limene la mfumu amenewa komanso ndithu anayankhula kuwakumbutsa anthu za voti ya pa 16 September 2025 kuti anthu akavotere president akavotere phungu achipani cha MCP kuno adalembetsatu anthu oposa 340,000 amene adalembetsa kuno kuti avotere chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September 2025 choncho tsiku lero president pa misonkhano imeneyi akukumbutsa anthu amene akudowa mwa anthu amene 340,000 akuwapeza malo osiyanasiyana kuwadziwitsa kuti chisankho chilipo linabwera kuno kudzakuwuzani kuti ayi mulembetse mayina anu mkaundula wa voti kuti mudzaponye voti ndi voti tsopano yandikira apa president akudutsa momwemo kuwakumbutsa anthu amenewa za tsiku limeneli kuti tsopano nthawi yakwana akaponye voti makamba ndi mzanga Isaac Jali kuti kuno kudowa anthu ake ndi odali kuti adalire kwambiri ulimi choncho ulimi umenewu ndikubwera kwanse umene akukonza kuchokeratu panambuma makamaka kuchokera pachimwaza kuchoka kunambuma kubwera kuno usekuthandiza kwambiri kuti mbewu zomwe azikolola kuno zipita kumisika ya Ulilongwe ndi madera ena a mdziko muno pana onse waukulu wa M1 kuchokera palumbazi kupita kumpoto limenesotu akukonza ndithu masecha ambiri madera ambiri akukonza kale kuna kuti anthu akudutsa mosavuta choncho pano pa Dzole Trading Center president akhala kufika kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano tikaona chitsutsumo tsopano ndi ndipita galimoto za president kufikatu pano pa Dzole Trading Center omwe president ayankhule ndi anthu amene asonkhana kuno pa Dzole pano akachopano pa Dzole akhasotu akuweransotu kumadisi ndi madera enatu amene akhazikira president afikemo pa misonkhanawo yoyimayima kuno kudowa makamba kuti anayambatu paja pachimwaza Trading Center mawa umenewu kena kupitilira ndithu zafika pana Mbuma Trading Center kuchoka pamenepo anayimatu palikulu la senior chief Kayembe kupitilira ndithu pano kuzabweranso pano pa Dzole Trading Center kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano kuti awayankhule mwazina president akumakumbutsa anthu amenewa za zitukuko zosiyanasiyana zimene achita mdziko muno zitukuko komanso kuwakumbutsa anthu nkhani ija ya ulimi wa nthirira kuti samangodalira kuti ulimi wa mvula ayi komanso ulimi wa nthirira choncho akupereka zipangizo za ulimi kuchidzera cha kubungwe la NIF ngongole zimene apereka kwa alimi kuti athe kulima m'madimba kuti aziziperekanso ndithu zimenezi kwa anthu enanso mdziko muno mzanga Isaac Jali alipo mpano Isaac Jali pano Dzole Trading Center kuonapo panji mzanga zona ndinzanga maiso chikhadzula khwimbi basi chimozimozi zimene zakhala zikuchitikira kuyambira paja pachimwaza monsemu kunambuma palikulu la mfumu Kayembe kuzafika kunoko ndithu khwimbi lokhalokha ndiye ndi zomwe tikuona apapa kuti anthuwa ndiokonzeka kuti amve uthenga wochoka kwa president chisankho cha pa 16 September chikuyandikira zikuonetsa kuti apaso pali khwimbi la anthu ndithu senior chief Kayembe pomwenso palinso anthu ochuluka kwambiri pa mfumunso nawosa kuyankhulanso kuti ayi akuyamika chifukwa cha komanso pamene mbali ya foja kuti asangotseka kuja nsika fafoja akalena anthu zonadi andi a president anayankha pompo kuti ayi anakambirana kale a president ndakuluakulu ona za malonda afoja kunena kuti
asafikire kutseka nsikawo kwenikweni anthu foja adakali naye ma warehouse ataone kuti atseka ndithu mafoja apitabe kunsika. Yes, akuti ngakhala atatseka ndikuti anthu foja azipitabe kukagulitsa kusonza kuti palibe amene atsalire ndi foja nyumba mwake chifukwa choti nsika unatsekedwa like officially koma foja azipitabe ku nsika wa malonda kukagulitsa nde akuti anthu asade nkhawa chifukwa choti nakuti foja palibe munthu amene asalire ndi foja nyumba mwake koma foja agulitsa anthu asade nkhawa. Nkhani ya nsewu kuno Isaac Jali, nkhani ya nsewu anthu akunyadira kwambiri so mfumu akayembe akunena kuti zikomo kwambiri president mwayamba zikomo kwambiri president kuti mwayamba nsewu umene wochoka pachimwaza ukafika town ya Mbuma komabe anapempha mfumu akayembe kunena kuti pamene mukumanga nsewu umene wa makono kuchoka pa Mbuma kuchoka pa chimwaza ukafika ku Mbuma tipalizireni so rural growth center ya Mbuma amadayirekera kwambiri papita zaka zambiri anapereka chitsanzo cha rural growth center ya Bolero Kurumbi komanso kuneno kuti ma rural growth center awiri amene anatha kalekale mwinaso ndi ma rural growth center ena koma ya Mbuma yakangati yangoyima malo amodzi pali ma facilities ena ndiye amene anamangidwa koma anangoisiya ndiye president anayankha kunena kuti imangidwa rural growth center imene anthu 340,000 anayembesa kuno kudowa. Yes, kwimbi limene ndi kwimbi la anthu limene linalembesa kunoko 340,000 anthu ambiri kwambiri kusonza kuti president akuzungulira boma limene la Dowa kukumana ndi anthu amene kwakumbutsa kuti kulembetsa ndi chinthu china koma kupita ukavota pa 16 September ndi chinthu chinanso nde chofunikira kwambiri choti pa 16 September atuluke ngati anatuluka kupita kukalembetsa pa nthawi ya kalembera pa 16 September atulukenso apita akamonye foni. Kaona kuno CDF polisi amangidwa kuno metubwera muliona polisi mene timangomvera kuti polisi namagidwa mvera CDF lisina zotezo zotani zimenezi nzofunika kwambiri. CDF yagwira ntchito yayikulu kwambiri kukamba nkhani ya chitetezo ndi chinthu chimodzinso chimene boma limeneli la Dr. Lazarus Chakwera linayika pa mtima kwambiri linayika patsogolo kwambiri kuti madera kuti chitukuko chifalikire chitukuko cha mphamvu pakufunikanso kuti pakhale chitetezo chabwino ndiye madera mutikuona ma police unit ma police post kusonza kuti chitetezo nchokhwima chitetezo chabwino kupatulapo ma police unit ma police post pali zinthu zambiri zimene tikuona mmene tikuyendamo ndi midzi mwenimweni maiso chikhadzula mmene tikuyendamo muli ma classroom block muli zinthu zambiri zimene zikuonetsa kuti CDF yagwiradi ntchito and imene ndi prospect yonena kuti pamene CDF ayonjezera kufika pa 500 million mwina anthu aonanso zinthu zazikulu kwambiri kuposa amene twakhani wathu Isaac Jali amene inaitu kuno kudowa president awira misonkhano yoyimayima wakumbutsa anthu za chisankho chimene chilipo pa 6 September 2025 apa president posana bakhaito wakwera galimoto ya mpatadenga imene amagwiritsa ntchito kulankhula kwa anthu osiyanasiyana amene kwapeza malo osiyanasiyana awo mayi ya dziko lino mayi Monica Chakweraso bakhaito imene mpatadenga akwera president nawonso akweranso galimoto imene inawonso zayimika manja mwamba president imene baja sanga kuti ayi afika batole trading center kulankhula kwa anthu amene asonkhana pano wakumbutsa za voti ya pa 16 September 2025 ubekeni manja mwa Deus Kumba omatu ndikulu kwanza misonkhano chipani cha MCP amene atsogolere msonkhano umene upano pa Dzole Trading Center. Dzanja Mamba Dzole headquarters Dzanja Mamba kwacha Dr. Chakwera Dr. Chakwera Dr. Chakwera watu ndani azimaya moralo watu ndani ndipo mwezo mawa tidzatani
A president pa ulendo uwu anatipatsa mnyamata mzathu ngati running mate engineer Vitumbiko Mumba. Ndiye ndikamuti Chakwera muziti Mumba. Tenti yesero Chakwera. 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 Zikomo kwambiri ulemu wanu wa president yokondeka dziko lino komanso president wa chipani chathu cha Malawi Congress Party, Your Excellency Dr. Lazarus Maikathe Chakwera. Ulemu amama afuko la dziko lino Mama Monica Chakwera First Lady. Ulemu Secretary General kuchipani cholamula komanso nduna yona mafumu Richard Chimwendo Banda. Ulemu nduna zonse zaboma Adimba mulipo mpano, Akunkuyu mulipo mpano, komanso Halima Daudi ndiye na wonse randiana ulemu. National Executive Committee yonse randiana ulemu. Regional Chairman chigawo chapakati maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola randiana ulemu. Komanso Mama Wende Nalumo Committee yonse ya region. Matisi chairman watu kumawa gadabu ngakalisa uno kumadzulo onse randiana ulemu. Mwapadera ulemu olemekezeka kaembe amainda abambo tirandire ulemu. Munthawi ino bwana president afika kuno nkumudzi kwa gogo senior chief Dzole. Nati ntero tisanambe zonse kwa mwambo wake akulandire na gogo Dzole anthu akukhala nawo bwanji. Maulemu gogo Dzole nthawi yanu zikomo kwambiri mosamala nthawi. Poyamba ndipeleke ulemu kwa inu wa president athu Dr. Lazarus Maikathe Chakwera ulemu wanu. Komanso ulemu inu amama athu amayi Monica Chakwera ulemu wanu. Ndikhulupirira maulemu onse akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi. A president kuno kwathu kwa Dzole takulandirani ndi manja wonse monga mwetaonera pano kuti takulandira na president. Ife tava mwadzidzidzi moti timava madzulo kuti mubwera modzatiyendera kuno. Komabe tinachonabe monga tinakupempha na president muti mubwere kuno. Nchifukwabe anthu asokolabe chonchi kuti tidzakuoneni komanso anthu mudzalimbikitse monga momwe mudabweranso padzana paja ulemu wanu wa president. A president ichi ndi chikumbumtima chimene anthu ali nacho chimene mudatilonjeza padzana paja munatiuza kuti ife tizikuyenderani kuno. A president tufuna tinenetse pano takhala ndi ma president osiyanasiyana koma kuti president kumabwera pafupi kumatiyendera kuno ndinokha president. Chimene tili ndi chikhulupiriro chonse kuti zonse zimene timapempha tizikupempha na president mukwaniritsa ndipo zikutheka kwathu kuno. Anandipempha mafumu ali apa amati ndithokoze kuti padzana paja munatilonjeza president kuti mukweza mafumu. Lero tikunena pano mafumu alipo ambiri amene akwezedwa moti uyambira mwezi uno ayamba kulandira nswahala mafumu ambiri amenepa. Tikuthokoza kwambiri. Ndiyeti madero kuti paja kwathu kuno kudowa munthu akuchitira chabwino ifenso timathokoza. Moti kuthokoza kwaka president ufanene monenetsa pa 16 September pakubwera apa tikuthokoza na president kwathu kuno kudowa. Zilipo zambiri tikanatha kulankhula president umachifukwa cha nthawi. Koma ndimafuna kutsimikizira na president kuno kwathu kwa Dzole tidalembetsa anthu pafupi 32,000. Koma ngati Dowa yonse pafupi 330,000 tufuna kutsimikizireni mavoti sakupita kulikonse mavoti onse ndi anu ndipo dagwirizana mafumu awa kuti tifuna kupatseni mavoti onse ochuluke kwambiri president. Monga maonera president nse watu uchoka pa Mponera kufika pano kufika kwa Kaembe kuja timayenda mavutikira. Tikunena ija president chifukwa choti ma president alipo koma samaticheukira kwathu kuno kudowa. Amangofuna zingotigwiritsira ntchito. Tikavotera anyamuka apita bwana apatsa mavoti. Koma tikufuna inu a president monga monanso umene uti uziwa mulithandiza. Monga wambika kanse wachimwaza ujapita kuna mbuma so umene ujaso kudutsa dera lina la kunoku. Koma tudziwa kuti misa imene ija plus nse mulithandizira president. Pomalizira president ndimangofuna ndilero kuti njala kwathu kunonso vula sidakwe bwino kwenikweni.
ndiye monga mukuthandizira madera ena president kunonso kwathu mutiganizire pamene mutiganizira nkhani ya njala komanso padimaki wathu timafuna chimanga chizibwera kuti amene ali ndi kandalama kochepa akhoza kumagula pamenepa. Alimi akuno anandipempha president nkhani yokhudzana za foja koma ndithokoze kuti mwayankhiratu kuti foja alipo ambiri m'madera mwathumu ndipo foja yese agulidwa koma timangofuna tipempheso kuti azathu okhudzana za nifi amatipatsa mwina ngongole ija mochedwera ndi akatipatsa mochedwera zimapezeka kuti fereleza sagwira ntchito mwina bwinobwino ife amatipatsa mochedwera. Timafuna tipemphe kuti anifi atipatse fereleza amene uja nthawi yabwino komanso akatipatsa paliso zikole zina zimene zimapwetekesa anthu kuti apange za ngongole zokuti atenge nifi koma timafuna tipemphe kuti atichepetsereko zimenezo kuti anthu ambiri akhoza kulandira kuno nalima komanso ena ngongole zimeneko akupatsira fereleza zoti alime m'madimba mosiyanasiyana. Ndimo amene wa president tufali kuthokozeni kuti tikufunitsitsa kuti after 16 September mudzabwereso zapangitsa msonkhano pano kuti mwawina zituko zonse zimene tikufuna ife kuno zipitilire. Pomaliza ndimafuna ndinenetse tili naye MP wathu kuno Abel Kayembe ali apa. Alipo ma MP ena amataka wina president amathawa m'madera mwawo koma si wathu Abel Kayembe amakhala konkuno. Ndichifukwa chake tikunenetsa kuti anthu onse kuno tagwirizana mafumuwa voti yathu timpatsa Abel Kayembe ndi makansala onse ali pano ndimo amene wazikomo kwambiri president. Zikomo kwambiri mbanja mwawo magogo mbanja mwawo kuti bu. Bwana president monga nena kale gogo kuno aliko mkhalakale pandale MP amene amakhalaso ndi anthu konkuno Abel Kayembe. Ulendo uno sali yekha aliso ndi anyamata wake makansala achula okha dzina amene akonzeka kuti anthuwa akatumikire kuchokera pa 16 dzina ndani? Conex Kampinda Banda Samuel Kachiphala. Zikomo kwambiri amene ndi anyamata amene kuno akonzeka kumdolera kuti awatume kukatumikira ku council komanso kuja ku nyumba ya malamulo. Mati ntero bwana president modzichepetsa ndapemphe olemekezeka Kayembe 2 minutes yokha akatayambola nkhula Kayembe watima chiloletsa ngakhale ku parliament koma pano 2 minutes yokha akulonjereni. Dzanja mwamba talandira president dzanja mwamba kwacha Dr. Lazarus Chakwera nanga virumbigwa mumba malo mwa nthawi a president kuno mwabwera ndi ku headquarters ya senior chief dzole kundolera tikati ndolera imalela president monga amene mwaoneramu. President muve pamene mulipo ni mama athu Monica Chakwera kuti kuno kwathu kundolera takulandirani ni manja awiri amene wakonzeka kulandira president tango waozani tango evan. President lelo situfunula nkhula zambiri monga anena agumba koma timangofuna kuti tikuthokozeni. Kukuthokozani koyamba president ndi msewu wathu wa M1 umene muluukoza alime akuno amavutika uyenda upita kukanengo kuti akagulitse fodya koma chinchinchi cha ntala amene tumuona okulo oli apa mavererano mati wachakwerawa vatikumbutsa kamuzu uja wakukasungu. President mulungu azikutetezani. President chachiwiri kukuthokozani ndi zitukuko zimene mwapanga kuno kwathu. President kwa senior chief dzole mmene lidabadwira dziko kudalibe police unit koma patsidya apo pali police unit. President kwa Lengwe kumanthimba kulipili kwa Manase kudalibe mapolo ya magetsi koma president chifukwa cha inu titakupemphani lero kuli mapolo ya magetsi. President tikusowa chothokoza. President chomaliza kukuthokozani mudapatsidwa penota president lena lachikhulupiriro chaching'ono odali ndi nkhawa kuti koma sitiphonya penoti imeneyo
Koma inuyo mudangoyika mpira uja kwangu ticha umenya nukagwera kuzimba tikuti Vitumbiwo Mumba running mate wa president yathu. Pamene paja game idatha president. A president anthu amene asonkhana panowa ndi alimi monga nena sinyo chifidzole. Koma vula sidagwe bwino. Vula madera ya mbili kuyambira kuno mpaka numakafika kundika ukafika kuna Mbuma Chisepo madera osewa vula sidagwe bwino. Ndiyeti matiti telo mmene mukuganizira akumwera ngati mmene mmaganizira muja a president kankodzo kamathera kumwini vanthu yawa musadero. A president timafuna soti pemphe ifeyo chifukwa choti ndife alimi timafuna kuti mbewu zathu tizale ndi vula yoyamba, fertilizer tithire pa nthawi yake, moti upempha nkonena kuti subsidy ija iyambe mofulumira AIP kuti anthu yawa olandire. A president ndikuthokozeni chomaliza mudalamula kuti Chimwaza na Mbuma road msewu uyambike ndipo udayamba. Koma inu modutsira ku transport ministry yanu mudalamulaso kuti phase 2 ikhala pawiri na Mbuma Mlengwe Dzole Mponera road tala, komanso mudalamula kuti na Mbuma Kayembe Chisepo Malembo road tala. Kodi woko matani nanga Fungwe amene ali apayu? A president simudabwere udzapanga kampeni lelo chifukwa kuno kwathu nkhani ya Rambala wakuda palibe amene amatitusa kuno. Nkhani ya Rambala yakuda, nkhani ya Dr. Lazarus Makafe Chakwera kunoko ni 100 pa 100 basi. Amene akuti voti yake ndi ya Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Tango wawe vani kuti voti yanu, voti yanu, voti yanu. A president voti yanu rimene. A president voti yanu rimene. A president mmene muzipitilira muntale mwanu mukalembere kuti munabwera kuno kwa sinyo chifidzole Dowa ndolera constituency tikupatsani 100% chifukwa waja omene odadzapita ku Masano uko tagwirizana kuti osadapitenso ku Masano pa 16 obaka tenga azibale awo amene adatsalira asanamwalire tikapite mmamawa ukalembetsa. Ndipo tagwirizana ni kumadzi kuti tizikuonera chala khomo ni khomo uyenda kodomwale munapita tione chala tikati tuchala president tunenu uyeyesa chifukwa leno ngatenga bodza pano. Bwana president pempho chabe posimbi apa momwe padabadwira palibe chipatala chonde tiganizireni. Pokalonga momwe padabadwira palibe chipatala chonde tiganizireni. Polengwe momwe padabadwira palibe chipatala chonde tiganizireni. Koma magetsiwa tufuna afike kochibweza, tufuna afike pampatsa, tufuna afike Samuele Simbi. Tikatelo a president ndiye kuti kose kuno kunguti ngwe nsanguri ulankhula kwakomwa nafuna chotse thovu sindafuna afikitse paphaka. Zikomo kwambiri a president, Mulungu azikudalitsani. Zikomo kwambiri olemekezeka. Zikomo kwambiri dzanja pamwamba kwacha amaenda abambo nkhani yakwera mtunda. Bwana regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebulon chilondola maboma 12 alandirena president mudzakhaso ndi ulemu wakwadzutsa kuti awalonjere vanthu kuno kumudzi kudowa. Zikomo kwambiri bwana regional chairman. Zona dinkhani yakwera mtunda aliyese dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu. Kwacha takweza nkuone pang'ono. Kwacha Ochakwera nanga boma ife tonse malu wa Chakwera wali kulipi ulemu wa president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera mtsogoleri wa dziko lino
emose uli mtsogoleri wachipani cha Malawi Congress Party. Olemekezeka mama wafuko mayi Monica Chakwera mayi wathu. Akulikulu la chipani bambo Richard Chimwendo Banda mlembe wa mkulu komanso akulu nonse akulikuluko. Kuli John ulemu waukulu upite kwa ogogo wathu odzole nduna zanu komanso mafumu onse amene ali pano ogwira ntchito za boma nonse amene muli pano. Bwana ntero kuti maulemu akhale m'malo mwake. Ntchito yanga mfuna nkupempheni kuti mupereke moni kwa obale wanuwa chifukwa inu mdabweranso pano mukadzalimbikitsana ndi obale wanuwa kuti okalembetse ndiye iwowa odakalembetsa sichoncho kodi? Titaona manje tione odalembetsa. Ndiye bwana inu kuno voti njanu wanthu awasonga votereso wanthu ochipongwe waja chifukwa fundo zawo nzankhanza zofuna kuchotsa wanthu ntchito wanthu ozikhalira kumakuma nkhanza zija sodaleke komanso khalidwe lawo lija lopanda chitukuko lomangu manga misewu yongozira sodaleke komanso ochitonenerera kuti ife tifuna kuti likulu lichoke kulilongwe kaya kuti lizipita kuti. Inu ndi mtsogoleri amene simuona zigawo ndale zanu ndi zomanga nchifukwa munthu wakumpoto akukondani bwana wakumwera akukondani nkhani yake nchifukwa chake onyamata wanu ngati mene uliliye ulendo wa mtabawa odachokako kumene kuja odana kuti ichi sichipani chokhalako ozerera chakale odachoka. Ndiye nkhani nja kuti chipani ndi Malawi Congress Party basi. Inu kuno simungapemphe voti chifukwa wanthu onena kale kuloka kuvoterani komanso akavotera phungu komanso makansala achipani cha Malawi Congress Party. Bwana lankhulani kozi bale wanu awa wamve mwalimbikitse zakuti akatuluke tsiku ili akavotera mbala kuda zomwe kwambiri bwana. Ziko mamai, ziko mo. Wacha! Nimaseka naona nobusa omoli ntovotera. Koma kuno kulihira wane. Kodi kundolera nkozera nako ngani? Asinyo Chief Dole ni mafumu wanu wonse andandaukuwa ndifuna ndithokoze kopose chifukwa mwatilandira bwino pano. Akuluakulu a Malawi Congress Party kuyambira kulikulu mpaka na ku region mpaka na ku district mpaka constituency ino inu ndabwera dzana ine kuno wadi ninkati tiyeni tikalembetse nyani samlekera munda Lazaro mumtani mwana wanu kuno ndamvera atwani tero kuti aya osachitaso kampeni oti aya kavoteni kuno davomereza kale kulibeso candidate wina bana ndiye nzongofunika zija wanena ngateka yembeyo mwamkaikiranso ngati ndi makansala awiriwo tsono ananena kuti bola tizikangotengana tikavota aliyense bana chifukwa manambala aja mdalembetsa kunowa sibofunikaso kuti wena akakhalire wosavota ulendo uno voti njofunika kuti izifika pa nambala ina yake ndiye kuti azinena kuti munthu wawina
osati kwa mtsogola ayi utsogola sikufika koma utsogola kokhala nambala yovomerezeka. Chifukwa chake palibe chifukwa chakuti wina wolembetsa azikajomba. Tagwirizana bana? Tsono nkhani nzijawanena kale chifukwa kwampita pamponera mwepa kuti muone msewu ndi mmene tiumangira inunso mkhoza kumvetsa kuti izi nzinthu zokhalitsa izi. Kapena kunena Chingerezi chichewa chake choti izi nza serious. Vati nanga chifukwa chilikuwa chisamakhala chilikuwa chongonamizira. Ndiye vanenanso kuti mmene tiumalizira M1 ndiye tsano tiyambulowa m'midzi zambika kaletu. Nanga chilikuwa choterocho ndiye tilekereso pa njira. Chifukwa tifuna tsopano chilikuwacho chifalikire m'midzi monsemo. Kwathu kuno timadalira ulimi. Koma nyengo zidasintha tamverani tsono. Ndayendako kuno mpaka kumusi kwamanena kwa Nengwe uko konse ndapita koma uona kuti chimanga kungoferatu kumunda. Chomeramera. Nyengo zimene tulimbana nazo zidasintha sizuchitika ngati kale. Ngakhale nawona minda inawasosasosa kale mwachita bwino. Koma masiku ano ndi teknoloji ya masiku ano tsopano muzidikira ulangizi wokuzani kuti kabyaleni vula yabwerayi yokhazikika kapena msabzale muononga mbewu. Tumvana kodi? Boma lili ndi zipangizo zoyenelera kuti ndikusintha kwa nyengoku tikhalenso okonzekera kuti tizilangizana bwinobwino. Tere njalama isimbayi chifukwa chakuti tijukolola osati kuno anthu nalese akuno sitinapemphepo timadzidyetsa. Ndiye tufuna dziko likhalenso dziko lodzidyetsa. Tichita bwanji zimenezo chifukwa chake tulimbikitsa kuti wanifi nawonso asanduka banki yapaderadera. Izi zakuti chikole yezi kuti vuta nifi tunawauza kuti ngakhale anthu akuno kumidzi angofuna kampamba kochepa zachikole ayi uyafune zambirizo ndiye tsono akhoziwonetsa kodali nkuthekera bwanji kobweza zambirizo. Koma aliyense pa levulo yake athandizike. Tere kuli miwamthirira mtima dambo tilipoti amanifusa uko kwathuku kuja kwa bambo kuja amafusa kuti madamu bwanji madamu chifukwa tu pulani yokhala ni madamu ndiye kuti muzikhala ni madzi okhazikika mwawakhakale madzi akumwamba nkuwasunga kuti tsopano tizichita ulimi wamthirira bwinobwino. Tikumvana kodi? Ifetu kuti tiyambiwona damu daliwonera pachiziri chifukwa damu lakalekale kuti tidye konsomba yomati chambo tidadyera pamene paja. Inde kumene kuja kumene. Ukuno nkwatuka. Timaenda basi, timaenda pangolo, timaenda chilichonse kalompa njinga kulikonse. Ndiye kuti tiyentilelane bwino koma timvane. Wena waja akabwera muwalole adutseni njira. Tikumvana kodi? Osachita chipongwe munthu aya angofuna pona mizira. Ife silidziwa ndewo silidziwa nkhondo. Makolo athu akalekale waja ndiwo adamenya nkhondo. Lero timalondola mtendere na aliyense. Nchifukwa kuli kukhalirana kwabwino paliponsepo. Koma chitukukochi tisalekere panjira na mbuma ujatere tauni yabwinobwino koma yosakozeka mpaka lero. Misewu yolonjezedwa yosakozeka mpaka lero.
pamponera pempene patere pamaoneka sanza zedi lero paoneka tauni yabwino tufuna kuti zonse tuchitazi zikhale zothandizira kuti chitukuko cha dziko lino chizipita patsogolo osamabwerera mbuyo. Tamvana vana pasisi nisepite mbala vana muli president winanso ngala mkavotera nda MP mkavotera nda simakansala ni avali apa vana tsono ambuya akudalitseni nonse tilakalaka pa 16 patakhala mawa koma osayiwala tiye tipititse chitukuko chathu patsogolo ndi mtima umodzi. Ambuya akudalitseni nonse zikomo. Dr. Simakatha Chakwera kumalizira kuyankhula pa Dzole Trading Center kumene kuti Dowa ndolera constituency choncho apa ulendo tsopano kupitiratu ku DC Trading Center komanso kuliso msonkhano wina oyimayima kumema anthu kuti akavotera president pa chisankho chikubwera cha pa 16 September 2025. Tilandeni ku Blantyre ndine Mayeso. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo. Zikomo, Dr. Lazarasi Chakwera. Zikomo, Dr. Lazarus. Zikomo, Dr. Lazarus Chakwera. Panchito ya wino mabweretsa chitukuko Malawi atogole. Zikomo, Dr. Lazarus. Zikomo, Dr. Lazarus Chakwera. Panchito ya wino mabweretsa chitukuko Malawi atogole. Bridges and roads, Lilongwe City Asunta, Miseria Mwamba yo Masuka Bwino, 6 lanes, 4 lanes interchange, schools and hospitals, Tikoya Mikiran, Chitoyanu, united we stand, together we grow. Malawi watu, moyo watsopano. Zikomo kwambiri, zikomo kwambire. Tikukutokozani chifukwa cha chitukuko forward Malawi. Development for a Zikomo kwambire. Tikukutokozani chifukwa cha chitukuko forward Malawi. Moyo watu wabwino chifukwa chainu. Zikomo Dr. Chakwera tikupempererani. God bless our leader, God bless Malawi. Moyo watu wabwino chifukwa chainu. Zikomo Dr. Chakwera tikupempererani. God bless our leader, God bless Malawi. Zikomo kwambire. Tikukutokozani chifukwa cha chitukuko forward Malawi. Development for a Zikomo kwambire. Tikukutokozani chifukwa cha chitukuko forward Malawi. What you do, let do. Oh, yeah.
Tidzalola kugawanyika. Amalawi ndife amodzi. One people, one nation. Peace is our mission. Tigwirane manja, let's hold hands. Malawi watu wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Tikonde mawi, tiende limoti. All Malawi leaders are kutipemba, titakale amoti. United we stand, divided we fall. Peace for Malawi forever and all. Abalawi, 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 no more. Heading there, they not together. Oh, Abalawi, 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 no more. Heading there, they not together. Tigwirane manja, let's hold hands. Malawi watu wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Tigwirane manja, let's hold hands. Malawi watu wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within.